Pengurus Dewan Pimpinan Cabang Partai Hanura Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan menggelar perayaan hari ulang tahun ke-17 Partai Hanura tengah hari Senin 8 Januari 2024. Dalam kegiatan ini dibagikan pula sembako kepada warga serta simpatisan Partai Hanura nang selawas ini telah mempercayakan wan memiliki rasa simpati pada Partai Hanura. Pengurus Dewan Pimpinan Cabang Partai Hanura Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan menggelar perayaan hari ulang tahun ke-17 Partai Hanura tengah hari Senin 8 Januari 2024. Dalam kegiatan yang dilaksanakan di kantor DPC Partai Hanura Kabupaten Banjar, Jalan Martapura Lama, Desa Teluk Selong, Kecamatan Martapura Barat, Kabupaten Banjar, dihadiri pula pengurus partai, simpatisan wan warga ini dimeriahkan pula dengan pemotongan wadai HUT Partai Hanura ke-17. Dibuat lagi ini aja lah. Tolong Bib, pian ke Bib, Bib. Bib, Bib, Bib. Ya, terima kasih anu aja. Kayak paham ya dah. Buat ya iwaknya. Ini viral di HP, Pak. Kira apa ini sampai ke Jakarta pian? Ini ya mie-nya itu ya seberataan buat. Ini. Nah, hanya kita bawa beraput kena. Foto back, foto back. Selain itu, sebagai bentuk rasa syukur, maka dibagikan pula sembako pada warga serta simpatisan Partai Hanura nang selawas ini telah mempercayakan wan memiliki rasa simpati pada Partai Hanura. Dalam pemilu 2019 lalu, DPC Partai Hanura Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan berhasil mendudukkan perwakilannya di DPRD Kabupaten Banjar. Hanura ini cuma satu kursi dapatnya, Bapak Hadirin sekalian, yaitu Dapil 3, yaitu Herlina Andriani Dapil 3. Kalau Dapil 4 kada, tapi mudah-mudahan Dapil 4 dapat. Pinanya pembakal pasti bila dijimat mana aja ya Allah, paham ya Allah. Itu untuk perkenalkan untuk calon Dapil 4, silakan berdiri, Pak. Itu Muhammad Arif. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan dapat. Siapapun yang jadi, jangan khawatir. Kalau urang yang kayak ini juga kan lebih banyak duitnya. Ketua DPC Partai Hanura Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, Kasnadi, wayah takuni Prima TV mamadahakan, kegiatan ini sebagai bentuk rasa syukur atas perjalanan partai nang telah berkiprah selawas 17 tahun. Melalui momentum HUT ke-17 Partai Hanura, maka diharapkan sabarataan kader partai, pengurus DPC, PAC wan calon legislatif bisa saling bekerja sama serta mengintrospeksi wan menyusun perencanaan supaya dalam menghadapi pemilu 2024 berjalan dengan baik. DPC Partai Hanura Kabupaten Banjar, ujar Kasnadi, berkomitmen untuk terus beradaptasi dengan dinamika politik di masyarakat wan menjadikan mitra nang konstruktif dalam menjalankan amanah rakyat, hingga nantinya akan mendapatkan perwakilan nang duduk di DPRD Kabupaten Banjar pada pemilu 2024 nanti. Menurut Kasnadi, sebagai bentuk rasa syukur wan terima kasih kepada mereka nang masih bersimpati kepada Partai Hanura, maka telah disiapkan ratusan paket sembako nang akan dibagikan kepada warga, simpatisan wan kader partai. Banjar. Ulang tahun Hanura Kabupaten Banjar yang ke-17 dilaksanakan menguatkan kegiatan para anggota dan caleg Kabupaten Banjar. Apa saja kegiatannya hari ini, Pak? Kegiatannya ada 100 sembako dibagikan kepada masyarakat yang dan sekitarnya, dan juga kepada yang hadir pada hari ini, baik PAC maupun apa namanya itu kan pengurus DPC Kabupaten Banjar. Ya. Untuk kedepannya Hanura, Partai Hanura Kabupaten Banjar berharap di 17 tahun ini ada harapan dan apa, Pak? Untuk ke depan kita Hanura Kabupaten Banjar ini kan yang pasti insya Allah dua kursi Dapil 3 sudah incumbent, Kemudian untuk dapil 4, insya Allah masuk satu, bertambah satu lah. Ya. Dan mudah-mudahan, apa namanya itu, Hanura Kabupaten Banjar eksis selanjutnya. Kasnadi berharap Partai Hanura terus mendapatkan kepercayaan warga agar ke depannya terus memiliki keterwakilan di DPR, DPRD provinsi, kabupaten, wan kota.